Hello guys, Jhorna Vijay YouTube so takamém kumríksudung, odokké ngo dungku ma bulukké dolu so. 3-4 din pé ikabong ukum so kukunam, odokké silo am morna émdak, odokké nolu sin léngkanye, émpé am munnan machine ki morna é longko to nolu ngo aru video ko bikang ukum to. Odokké silo hi ma bulukké ukum so morna émdak, odokké am édíko morna ji apurém léngkanye, ke kumsu lokan, odokké video so nolu skip mapé end katel lubilang. Guys, odokké supak kato sé ngolukké dada bí ngo, odokké Asamoni bí, ngolu sé netsém solbo dubong. Netsé aipé borta dak sé bulu mane, morna napé modarak bong am kenna pé bulu, abor sé pé dagam dagam dak ko nedam lal matung. Pudi madebo pare émna. Odokké sé Asamoni ngokké video modon konéngé sé, comedy video modon némna. Odokké bélé da ngokké dada bí, odokké ngokké ommo kídé, ngokké bíimo kídé soman na dung. Ké supak ngolu appíng puyi sudu bona, dada ngolu pula boi, machine dé kudo yebong émna. Kato. Netsé borta dagam pila guya mangko sokko pugung aimang. Guya mangko sokko mane ajo problem dakku netsé. Pugung kuma. Kato. Netsé guya mada nampa gurai parung koko amlo mogung ai maje. Odokké guys, kato sé ngolukké nani bí am tolung. Machine kenat gípungo manapé amsém tobu yémna bí tolung, umuri yémna. Kato. Kato ngolu gunda bí kewali ora dung kato. Meker gunda bí. Kato le. Kadang gela léngkan bidung. Ongone parusun pamason. Tani dém kabek tusun kabek mason ngolu donyi sokko kabek man donyi kal dong. Ngom dobo émna bí kewali kunu ngom dagampi. Kunggap la dusong kunggap la mason bui pa kindak budi. Amé siddin bottan fishery so amé ongom kunggap pamnya lapisa kunggap la done. Majo dole amé ongom dupagi kubo. Guys, kato sé ngolukké otor ko ongom kunggap bita émna kunggap bita, silu dongo obong, oke, ongo kídé marga bela mang pukuri sé botte ragje. Oke, sé ngolukké nani bí ongo sém kapo émna asi dém pujin dung. Kato. Yasku idak bona, nijin nilila ko tomulo. Silu dongo patung. Kato, sé kumsu sé ama binak dung. Suang kumsu sém kulidak do léngkanye, sé appu sém keye. Muye, odokké sé sing kato. Odokké haing kumsu sé hi ama, sé ngolu orango sokko bong. Odokké sé kato, nedém yakan nedém pul matu bong. Odokké aru ha kumsu sé ama dorimala okol matung kalang de. Sé kato. Ha ukum kutuk so sing ama mata, kumsung kura dori kumala matan mal mataku. Kumsung dirbom dibo pare émna. Am boje bat kabong pila so sing matungku. Ebar ma bulu era hatekko am pato. Oke, kumsu sonyi lokké malokké sembung ke iye bona silo, lekko pé appu sém. Am ko sé aipé kangkanda. Kato. He boru am amdak sém. Odokké sé bí monchuri pé. Lena sé. Nolu mama paka am dekko dung émna léngkan dak émna. Actually ngo édémpé méla léngkan mang. Adiko silo am keye édémpé ngo léngkan bidung sé kumsu sé. Odokké le. Dui kumsu lokkém keye. Odokké sé botterak baru, ha kumsu sé botterak, ale aji dak, ngolu orango sokko bo kumsu sonyar sé. Odokké tale hing mata am akedém. Odokké kato, sé bí pul matu bona. Supak guys, kennam start tubong, kato. guys, sé Ronji dam, sé Ronji dam sé kopénamé, 150 tíngko lenkang, sé bulu mane kopénam amé, odokké sé joa am, konjoa. Odokké guys, sé josanam sé boru amé, koyo nolum léngkan kapéda boru amé sé guys émna. Odokké sé boru am sé supak kumsudo mane dopénamé, bím 200 tíngko kumsu josal médubong. 200 tíngko katangpé kumsu josal médubona, odokké aru ketpénam duda. Guys, odokké imongé kamang, ager do siro kolokké siro rokom byosto lung, nolum ho kumsudok am kéré appíng léngkanyém kang, actually ngo léngkané lama bidung. Mane aipé byosto dung. Am sé mane ketpénam dé bojé kato. Odokké guys, sé kato sé sing am, sé him boru amíngé, boru ampé konjoa. Édé mane yonno sutak lékopé, sé bulu mane kopénam amé, odokké sé bulu mane kapung kopénam amé, last ké yarkum yarpanam kídé. Odokké guys, sé mokabla manam sé, sé joa ampi, odokké Ronji dam dé. Bí mutpé mane dubona, 300 gram ko dung sé, sé ing mane kopénamé, 1 bosor ko besi dona ona ko mane masal matubong. Odokké appí dé mane abaya dém kopak dak bona, odokké Beserai ké magbo bing aipé kosto libol lagbong agerém, odokké sé guys amro dé jakko ika. Odokké abagai dupé sém yampo nopak ko yallo gi ko nopang na dé. Odokké goru ko sing pura dopa dong 100% pé. Odokké guys sé kato sé parotapa, parotapa punyo gelung sapong léngkandung video do. Sé mane pajab adin ké donai sing, bulu sé pajab bayam da, ageri bono kibon doboi kumna. Odokké guys sé kato, amro jako. Mondilém pika odokké kapé kato video dém no comment do jonai bilangka, bye bye.